Kurobosongo goika moja na kurosugusu goika iriani amoneze engima ano ka okonyora amangana amaya ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye omwanjwa omurilia we TV ya AGR News ligongo kwarigadia asenjira yabene iri tonyora magana maya asenjire gwekira nubunatikire asemesiti buralia litukerigalia lere menesiko yorongo rwogusi kolini litangani tonyora magana yo asenjira yo wenye oyo kabeire omubunge we bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii Simeon Nyachae nigo arache kweni wa chitariki 15 umutinyoyo nekiomege kubwatania abakenya NCIC nigo kiguchia kulika malita ya banasiasa bali bakoleta gisegi asichisemo aao aiga Kenya eri gutangwa kurwanira ebirogo byabo na siasa nigo chia tuguteirware ekero kimega ya matanga solongo rwogusi ayo mana yanda mange nigo ngukwarigania asenchiro gwikirano malita ne Dennis Zadok Las foti watuweka asense ya Kenya aiga notuko watania abagusi bensi ensengima oyo kabeire omwaziri na omubunge bwebunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii Simeon Nyachae oyo sirie ogima nigo arachie kweni wa chitariki 15 umutinyo yo kabere omwaka oyo kolengana ne report ya tumungu chese chinyomba cy'uburoria goetera omwana waye Charles Nyachae nigo atebanga family nigo yaitiri ise achikweni wa chitariki 15 rituko lya Jumatatu abo ase Simeon Nyachae ainyoire ase okobomonogeri ase gesaku ukyomugusi na nigo abeire okurwanira obugima bwaye ase nyagetari ya Nairobi kulenda gasiri obugima kabwate emyaka 53 abo asatigire abana magega 20 abo asanyoire ase ogutwara abakungu batano ekiombe gikobabwatania abakenya aiga Kenya NCIC gikorawa n'umunyakirobo obo Samuel Kobia nigo batianire guchia kulika malieta ya banasiasa bali abakokora kisegi ase emyega aao aiga Kenya kagukwana ni chinyomba cy'uburalia Kobia nigatebanga banasiasa bali abakokora kisegi ase emyega aao nigo baguche gutangwa kurwanira ebirogo byabo ekirogo cyolyo bonne burakolekane gwekirubere nangwanse 22. We have now started to work on a list of fame and a list of shame. And we have Mr. Mohammed Abdulkahim Osman, MP for FAPFI, and Mrs. Charity Gadambi, MP of Joro. Those are two names we have put in the list of fame because of what they have done in helping in their own situations to help deal with violence. And then in the list of shame, we have the name of Mr. Johanna Ngeno and Mr. Mike Sonko. We also have included the names of the two members of parliament who fought 2 days ago in Kisii, and that is Honorable Arati and Honorable Osoros. Kenyans have a responsibility to elect the right leaders, to choose the right leaders, to reject those who incite them, who divide them, in whatever manner, in whatever way, and choose the ones. Maega yo mubunge bwebunge ya South Mugirango Silvanus Osoro no mubunge Odagoret North Simba Arati kurwana ekero kia amatanga yokomwenia ise omokonyi bw'omugavana ase county ya Kisii Joash Magi bono munyakirobo wekiombe kia bagaka asorongorwa gusi James Matundura nigatuguteirare siasa gokolekana ase amatanga akagukwana nabalikia mangana Matundura nigatebanga nigo siasa icio ciateneniwe ase ng'encho nigo ciabeire cigokorwa na okuborwa kwa masikani kwene kigwa ase meyega ya matanga abasabulire abanasiasa
weatanana kurwa soko bakana basae erioko renta chisegi ase amatanga nemega ende asorongo rwagusi. Politics completely from party ceremonies. Stop hired youths to party meetings to cause chaos. Stop heckling speakers and also praising others by youths. Stop any political campaigns in funerals. Wikiragabo mwancho muri TV ya AGR News no kuja mutura magana maya asenjiro wikira no gunatika asamesa yitu ibralia litukeriga lya lero wikachinga kichinde maritane ni gongoro kwa Dennis Zadok ni gongo bakanelia oburigeli obya imeye TV ya AGR News oyolenge magaga yechi kamera koene kingayo singwikira nara senjiro abene niga kurukunga Edwin Mokaya miamono ayo naro amaya atekire ntogendere gukumanyia amange kurwa AGR ekeumbu kyomugusi.